Ai, daripada aku pening-pening ini mikir gini. Coba aku terkutukin bae. Kalu be dio tahu solusinyo. Wah, oh iya. Wah, apa nih kayak gitu? Halo, Ing, lagi di mana kau, Jok? Biaso, Yip, aku selalu ada di dekat kau. Ing, aku nak nanyo, boleh dak? Tanyo, tanyo be, dak apa, tanyo apa, tanyo apa? Ini nah, cewek aku ni nak ngajak nikah. Cuman aku ni pening. Yo, dio nak ngajak aku nikah, cuman dio ni masih kuliah ini. Ai, gilo kau ni. Mano boleh lah ngawini cewek masih kuliah. Lah, ngapa dak boleh tu? Ya memang dak boleh. Ya, aku dak tahu alasannyo ngapa dak boleh tu. Woi, kau ni, kalu nak ngawini cewek tu kagek pas dio balik kuliah, dak tu pas dio libur. Kalu dio masih kuliah, nak kau ajak kawin, marah dosennyo kau ni.